An ti jòdi, jédi 26 janvyé 2023, Jean-Pierre Cabot, zòt tout. É jòdi-la, nou kay vwè sé plan èspésyal-la, don an mannyè gwo bokal. Sé plan èspésyal-la, don an mannyè gwo bokal. Tout an pwogram, kon yo ka di. Mé pou avan dènyé jou a simenn-la, annou sonjé pasaj maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Ki mannyè kè an ké pé rann Sényè-la tout sé byen-la kè i fè mwen la? An ka lévé ho koup a sali-la é an ka envoké non a Sényè-la. Sa kè an di kè an ké fè pou Sényè-la, an ké fè'y douvan tout pèp a'y. Psòm 116, vèsé 12 jis vèsé 14. Nou kay vèsé pawòl an nou adan lapriyè-la. Mèsi, Papa, pou sa kè ou ja aprann nou pandan pratikman prèskè tout simenn-la. Ou ja fè nou rivé jiska jédi. Nou ja aprann onlo, sé vré, é nou ka kontinyé aprann. Ouvè lentélijans an nou, kè nou mèt nou osi a dispozisyon a vou, a dispozisyon a Lèspri a'w. É jòdi-la, nou kay palé dè on gwo bokal, mé osi dè on piti bokal. Si tini on gwo bokal, sé kè tini on piti bokal osi. É wi, nou toujou adan sé don-la pou vou, pou Jézi. É sé on dévlopman èspésyal kè nou kay vwè la jòdla. Mèsi dè fè nou, kon an ka di toutalè-la, byen konprann sa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Dé envèstigasyon ka montré kè sèlman 9 % a sa kè sé moun-la tini, ében, sé kach, é yo té pé sèvi dè don èspontané. Monné-la, sé chèk-la, sé lajan séré-la, sé fon a plasman-la, etsétéra, etsétéra. Ében, jénéralman, nou pé konsidéré kè sé kach, omwen pou séla ki tini'y. Pli gran pati a patrimwàn an nou, anviwon 91 %, ében, sa pasé adan envèstisman, adan imobilyé, kon sé kaz-la, adan on chèptèl, si nou sé moun bitasyon, oben adan dòt plasman. Nou pé èspliké diférans-la a pousantaj-la antrè kach-la èvè sé plasman-la mannyè-lasa. Nou ka mèt 1000 pyès dè 1 santim adan dé bokal ki an vè. Konsidéré 10 santim sé chak pwen a pousantaj-la. Sa ki fè kè nou té ni 90 pyès adan on piti bokal, ki ka rèprézanté sé 9 % a kach-la, é 910 pyès adan on bokal dè 1 lit, ki té ka rèprézanté sé 91 % a sé plasman-la. On gran pati a sé moun-la, ében, sé don a yo la, oben sé kontribisyon a yo la, ka vini dè ti bokal-la, dè kach a yo. Sé sa kè yo tini adan kont kouran a yo, oben adan pòtfèy a yo. Mé si on moun maré pou on kòz, sa i ké bay ké vini dè gwo bokal-la. Bib-la ka rakonté plis ki on istwa si sa. Dayè, nou ké li Mak 14, vèsé 3 jis vèsé 9, é Jan 12, vèsé 2 jis vèsé 8. É mi sé kèsyon-la kè nou ké pozé nou: a ki séla ki té sé aktè ésansyèl-la adan manjé-la a ka Simon? Kado-la kè Mari fè la, konbyen i té ka kouté? É poukisa i wenn Jézi an moman-lasa? Mak 14, vèsé 3 a 9 ka di nou: Lè ou vwè Jézi té ka twouvé'y a Bétani, adan kaz a Simon lépré-la, on fanm antré, alòskè yo té sizé douvan tab-la. I té tini an men a'y on vaz albat. É adan vaz-lasa, sé té on pafen dè nar dè gran valè ki té tini. É la, i kasé vaz-la é i simé pafen-la si tèt a Jézi. É dé ou twa adan yo fè yo konprann kè yo té èskandalizé. Poukisa pèd pafen-lasa? Nou té pé vann li plis ki 300 dènyé é ba sé maléré lajan-lasa. Fanm-lasa rann yo chimérik. Mé Jézi di: Lésé'y. Poukisa zòt ka fè'y lapenn konsa? Sé on bon aksyon kè i fè pou mwen. Paskè sé maléré-la, yo la toujou èvè zòt. É zòt pé fè sa ki byen pou yo lè ou vwè zò vé. Mé mwen, an pé ké la pou tout tan. I fè sa kè i té pé. Sé an avans kè i anbomé kò an mwen pou kavo-la. An vérité, an ka di zòt sa, Toupatou kè yo ké préché bon nouvèl-la, si tout latè-la, yo ké rakonté sa osi pou sonjé sa kè fanm-lasa fè. É Jan 12, vèsé 2 a 8 ka di nou, la, yo fè on soupé ba'y, Mat té ka sèvi, é Laza té sizé èvè yo pou manjé. Mari ki pran on liv dè on pafen dè nar san mélanj é ki té ka vo onlo lajan, i fwoté pyé a Jézi épi sa. Apré sa, i suiyé pyé a'y épi chivé a'y. É lodè a pafen-la té ka plen tout kaz-la. Yonn adan sé disip-la, Jida Iskaryòt, gason a Simon, sila ki té pou fè arèsté Jézi. Mi sa i di: Poukisa yo pa vann pafen-lasa pou 300 dènyé, pou ba sé maléré-la? I di sa, a pa paskè i té tini lapenn pou sé maléré-la, mé sété paskè sété on vòlè. É kòm sé li ki té ka kontwolé lajan-la, i té ka pran adan sa kè yo té ka mèt la. Mé Jézi di: Lésé'y mèt pafen-lasa akoté pou jou-la kè yo ké mèt mwen adan kavo-la. Sé maléré-la, yo ké la toujou èvè zòt, mé mwen, an pé ké la pou tout tan. É wi, kado a Mari té ka vo 300 dènyé, sa ki té ékivo a tou on lanné salè, on lanné travay. É la, sété vréman on don tip gwo bokal. A la suit dè évènman-lasa, ében, Jida i trayi Jézi pou apéprè on tyè a montan-lasa, on don piti bokal, 30 piti pyès lajan. Ou pé li sa adan Matyé 26, vèsé 15. Fò ou tini on lanmou é on angajman vré pou fè dé don tip gwo bokal. É sa ka sòti dè sa nou envèsti. Mé lè ou vwè nou ka divini dé rapas kon Jida, nou pé vann nanm an nou pou prèskè ayen. Travay-la é sa kè Barnabé fè la, ou ka twouvé'y mansyoné 28 fwa adan Nouvo Tèstaman-la. Prensipalman, nou konnèt li kon konpanyon a Pòl la é on gran misyonè. Mé fondman a tousa, ben, i établi adan prèmyé pasaj-la, la ou vwè yo ka palé dè li. Adan Akt 4, vèsé 36 é 37, yo ka palé dè don-la kè i fè la, on vré don tip gwo bokal. Dayè, annou li pasaj-lasa, i ka di nou: Jozèf, kè sé apòt-la té ka nonmé Barnabas, ki vé di gason a ègzòtasyon-la, ki sé on Lévit, é ki sòti dè Chip, ka i fè? I vann on chan kè i té tini, pòté lajan-la, é i dépozé lajan-lasa douvan pyé a sé apòt-la. É wi, ou pé twouvé on ilistrasyon ki fò menm, ki pwisan menm a sé pawòl a Kris la ki ka di: Paskè la ou vwè kè trézò a'w yé, sé la osi kè kè a'w ké yé. Matyé 6, vèsé 21. É mi on kèsyon pou nou fini. Poukisa sé don-lasa ki o fon menm sé dé sakrifis, ében, yo enpòtan pou séla ki ka bay la, kon pou séla ki ké risivwè'y la? É wi, sé konsa kè nou ka fin pou lèson a jédi-lasa, nou ka priyé Papa Bondyé. Nou ka di'w mèsi anpil, Papa, é nou ka konprann kè fò ou vrèman tini on èspri a sakrifis pou fè dé don konsa, dé don gwo bokal. Mé osi fò ou tini'y, sé vré. É ki moun ki ka ban nou'y? A pa Jézi ki ka ban nou'y, a pa Bondyé la ki ka ban nou tou sa kè nou tini? Mèsi anpil, Papa, ou fè nou konprann on dòt réyalité ki pli gran ankò. Ou ka fè nou konprann nou pa oblijé rèsté adan piti bokal-la, nou pa oblijé pran adan piti bokal-la. Si nou maré pou kòz a'w, nou ké pran adan gwo bokal-la. Ki pafen nou paré a simé pou Jézi? Ki pafen kè nou menm nou ka voyé? É wi, ében la, Jézi ka mèt nou o pafen, kon yo ka di. Tout Bib-la sé on pafen lavi pou plen vi an nou. Èskè nou kay bouché né an nou, oben nou kay lésé pafen-lasa plen nou? Mèsi anpil, Papa, pou bèl lèson-lasa, pou sa ki sé plis ki on vapè dè pawòl a'w. Mèsi, mèsi anpil. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.